Fatma'ya gidiyoruz. Misafiri varmış. Neredeymiş gidip öğrenelim. Emredersiniz Canan Hanım. Otlu gözlemeyle tuzlu ayran yaptım. Heh. Ye de azıcık kendine gelsen. Al bakalım. Canım bir şey istemiyor. İyi kızım. Bak böyle el kadar kaldım be yavrum. Böyle olmaz ki kızım. Peki. Heh. İşte böyle. Sen ne bakıyorsun öyle? Ha? Konağın yemeklerine alıştığında benim gözlememi beğenmez mi oldun yoksa? Estağfurullah Fatma Hanım. Olur mu öyle şey? Bir dakika bir şey diyeceğim. Annem neden burada ölmek istedi? Neden bizi bırakıp buraya geldi? Bülbülün kafesteyim, karanfilin desteğim. Bakmam bana öyle, ölmemişin yastayım. Yani hasta diye mi? Tedavi ederlerdi belki onu İstanbul'da. Kefeni alacak kişi gözün yaşından belli olur. Bana çok ağladı kızım sana. Amansız hastalık dediler. Doktorların hepsi ölecek dedi ya onun için. Öyle küçük, hıncacık kalıverdi. Bir deri bir kemik. Fazlasını duymaya gücüm var mı bilmiyorum. İşte senin gücün yok. Bir de ananı düşün. Kendini öyle görmeni ister miydi? Benim kızım beni hep güzel bilsin dedi. Al yanaklı, gül dudaklı bilsin gülümsedi. Kara bir gül değil, kırmızı gül bilsin anasını dedi. Ah anne. Ah. Ah. Kurban olurum ben sana. Gitmeseydim bakardım ben sana. Kızım sen küçüktün, nereye bakıyorsun? Babam vardı. O bakardı. Ah kızım, senin anan yörük kadınıydı. Yaslandın mı, kaya gibi olmak ister. Eksiğini, kusurunu kimselere göstermek istemez. Hastalığın kusuru mu olur? Sen ne kadar güçlü bir kadınmışsın. Güçlüydü ya. Çok güçlüydü senin anan. Kızım, Allah'tan geldik. Gene Allah'a döneceğiz. Anan da doğduğu yere geldik oldu işte. Müsaadenizle ben babamla konuşmak istiyorum. Daha fazla dayanamayacağım. Ne biliyordu, ne sakladı. Direkt soracağım. Fatma Hanım. Ne ağır acılar bunlar ya. Ne diyeceğimi şaşırdım. Tek kelime çıkmadı ağzımdan. Ayıp oldu değil mi? Olmadı. Konuşan bol olur. Dinleyen yoktur oğlum. Sen ne güzel dinledin. Hadi şimdi de bir de bu gözlemeden ye bakalım. Kalmadı iştah falan. Aşk olan da öyle. İşte olamaz tabii. Efendim? Gözleme diyorsun. Gene kaldı bak gördün mü? Bir dahaki sefer artık. Alo, kızım. Neden açmadın telefonlarımı merak ettim. Baba sana bir şey soracağım. Ama bana doğruyu söyleyeceksin. Sor tabii kızım, elbette. Annemin gerçek mezarı nerede baba? Ha? Söyler misin? İstanbul'da yıllarca beni götürdüğün kabristanda mı? Yoksa Isparta Eğirdir'de mi? Böyle olacağını biliyordum zaten. Orada senin kafanı allak bullak ettiler değil mi? Hiçbir itirazın yok mu? Biliyordun değil mi baba? Biliyordun değil mi? Şimdi bak kızım, bu telefonda konuşulacak şey değil. Gonca nereden çıkartıyorsun bunu? Ne biçim soru bu? Kızım annenin mezarı nerede olduğunu bilmiyor musun? Burada İstanbul'da.
Yıllardır seni götürdüğüm mezar burada diyemiyorsun. Öyle mi baba? Goncam bak işin aslı çok farklı. İşin aslı çok farklı. Evet baba. Annem hastaydı tabii. Onu öyle görmemi istemedi. Kalktı geldi buraya. Hadi diyelim öyle oldu. Hadi. Bak Goncam o geceyi hatırlıyorsun. Annen seni öptü, kokladı. Sonra bıraktı gitti bizi. Bir daha da geri dönmedi. Dönmedi deyip durma. Evet dönmedi. Ama sen neden sahte bir mezara götürdün beni baba? Cevap ver. Cevap ver. Ben bittim baba. Bittim burada kala kaldım. Bittim, bana cevap ver. Sen ne dolanıyorsun öyle geç gibi ha? Otur bakayım. Geç. Üzülüyor insan. Elimden de bir şey gelmiyor ki. Ne gelecekti elinden? Ha, ne yazıldıysa o gelir garip başı. Öyle de Sen anneme neden sahte bir mezar yaptın? Neden kandırdın beni? Benden sakladığın neydi baba? Beni neden kandırdın? İnsan bir tanecik kızına böyle bir yalan söyler mi? Kendi elleriyle sahte bir mezar yapıp kızını içine gömer mi? Yapma. Gonca bak yüreğimi dağılıyorsun. Yapma gözünü... Bak, tamam. Şimdi bak telefonu kapıyorum. Atlayıp senin yanına geliyorum tamam mı? Isparta'ya geliyorum tamam mı? Beni öyle bir yalanın içine sokmuşsun ki baba. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum baba. Bak beraber çıkacağız. Tamam mı? Birlikte çıkacağız. Şimdi geliyorum. Seni alacağım sonradan. Alo. hala gelmedi. Çıt falan da çıkmıyor. Yine bayılmış falan olmasın. Hadi bir kalk da bakıverin. Koş oğlum koş. Keşke hissettiklerimi kelimelerle anlatabilsem. Kelimelere gerek yok. Ben yaşadığın acıyı görebiliyorum gözlerinde. Hissediyorum. Canım çok acıyor. Kalbim ağrıyor. Anlıyorum. Gözlerinden anlayabiliyorum. Ama bunlar hep sevgiden biliyor musun? Anneni babanı çok seviyorsun ya sen. Ondan hep. Bak ben tanımazdım ama duyduklarımdan anladığım kadarıyla annen seni böyle görmeyi hiç istemezdi. Gel. Toprak mı o? Evet efendim. Teşekkür ederim. Önemli değil. Siz iyi olduktan sonra. Dur hemen dur. Toprak. Ah, şimdi işimiz var işte. Nasılsın oğlum? Ne yapıyorsun sen burada? Hiç anne. Esas senin ne işin var burada, buralara pek vuramazdın hayırdır? Fatma'ya bir şey soracaktım da ona doğru geliyordum. Tabii seni görünce şaşırdım haliyle. Ben de. Hoş geldin ana kraliçe. Kayından seviyormuş seni. Gözlemen yiyeyim mi? İstemez. Sana bir şey soracaktım ama cevabımı aldım gibi.
Tanıştırmayacak mısın arkadaşını? Pardon anne ya. Özel bir durum vardı da. Gördüm. Çok özel bir durumda herhalde. Ben Gonca. Halimin kusuruna bakmayın lütfen. Estağfurullah kızım, memnun oldum. Sen Gülümser'in kızısın değil mi? Evet, annemi tanıyor musunuz? Tanırım tabii, tanımaz mıyım? Aynı annesi. Ama kaderi aynı olmayacak. Sen neden gelmiştin bakayım buraya? Ne soracaktın bana ana göre Aliça? Ha? Gülümser'in kızı gelmiş. Neredemiş? Hoş gelmiş. Böyle şeyler mi diyeceksin? Öyle de denilebilir. Anne senin hani Gonca'nın rahmetli annesini tanıdığını bilmiyordum yani. Tanıyordum tabii. Gülümser'i tanımayan bilmeyen mi vardı Eğirdir'de? Herkes çok severdi onu. Sonunda güzel bir şey duydum bugün. Nerede kalıyorsun canım sen? Merkezde kalıyorum. Güzel. Böyle bir uzun uzun konuşmak isterim seninle. Olur, konuşalım. Güzel. Madem tanıştınız, Toprak o işi ayarlar bizim için, değil mi Toprak? Tabii olur. Ama ben yani hala şaşkınım senin Gülümser Hanım'dan bu kadar net bahsetmene. Evet, güzel. Madem anlaştık. O zaman bize müsaade. Hadi gidelim oğlum. Evet gidelim de Gonca sen nasıl gideceksin? Yani arkadaşını bekleme, istersen ben seni oteline bırakabilirim. Toprak aşk olsun. Ben buradayken o görev sana mı düşer? Gel kızım, ben bırakayım seni. Zahmet olmasın. Estağfurullah, ne zahmeti. Ben zaten gidecektim o tarafa. Ah Fatma, ah. Kim bilir neler anlatıp durdun da bu hale getirdin bu kızcağızı. Böyle güzel, böyle tatlı kız üzülür mü hiç? O bizim misafirimiz. Bize onun gülen yüzü lazım. O gülen yüzü soldursan karşında beni bulursun. Anladın mı? Hadi Goncacığım, biz gidelim. Hem yolda biraz sohbet ederiz. Seninle de evde görüşürüz. Geliyorum. Fatma abla, her şey için çok teşekkür ederim. Zahmet oldu sana da. Olur hiçbir şey. Kusura bakma. Teşekkür ederim. Kızım iyi bak ha kendine. Tamam. Teşekkürler.